si kdaj videl, da si jaz sploh videl, kdaj, no. Jaz to sploh nekaj, gdje si masko dal, ko te prav nič te ne razumem, no. Okej. Lej, pustimo zdaj te maske. Hočem ti povedati, da sem našla eno noro lepo masko. Pazi, tako masko, ko bi jo imela vsak dan doma in vsak dan vozila. Poglejo. Aha, Ej, to ne moš verjeti, kako čedna, lušna, diši, nova, fantastična, tale Škoda Scala. Ogromno prostora, za res malo denarja. Sam pogledajte tole. A, Boštjan? Oj, sam tole pa lege me, tole. Tole. Kjer je pa zdaj lepa, ali pa lepša? Tale je moja. Ok, spustimo ga ven. A si še živ? Pridi. Boš povedal, katera je zdaj lepša. Škoda Scala je najlepša, le kam je naredila. Radio C.